no yom, yuav los qhia ua pa piab vam rau peb sawv daws noj yom. No yog cov khawj poo du lug na, yuav muaj ntses, lub npe tias pla piab vam ces tsum muaj ntses yom. Muaj ntses koj yuav muab nws txiav tej toj me me quav li no los laij yom. Thiab no yooj yim, muaj peeb, peeb qhauj phuj los yog tias peeb xav li, thiab muaj txiv, no cov khawj poo yom, nyob rau nab laj nab pa pliab vam yom, xws li tias maj phem pos los yog tias ub no yom. Ho no ces yog es txiv pub luj na, txiv pub luj, thiab yuav muaj nab mas hov los yog tias thiab muaj xos maj leej yom. Ho no ces yog nab tas los yog tias piam thaj, muaj dej, thiab ho qhov tim no, me tim no ces yog es ntsev los yom. Ces peb mus saib vib thi kas ua lawm yom. Tshaj plaws ces muab no cov phaj los yog tias cov khoom ua pas tas koj twb kiam ntawd coj los muab los hlais kom nws zoo zoo nkauj yom. Muab hlais ua dub nrab li no tag ces muab cov niag es kua txob tawm los yog tias noob tawm yom, ces kuj mam li muab hlais ua tej daim me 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 no kom tab tom txaus noj hauv qhov ncauj yom. No tag ces phais xim liab tag ces kuj phais kua txob xim ntsuab, phais kua txob xim ntsuab tag ces kuj phais lwm xim yom. Maj mam hlais me me no kom tab tom zoo nkauj thiab ntxim qab noj tau xwb yom. Ho yog tias hlais loj dhau lawm no ces koj kib los tsis siav thiab ces no thaum koj muab coj los no laj rau tus ntses los yog tias cov ntses ces nws tsis ntxim qab ne yom. Ces hlais me me li no xwb lauj yom. Muab cov noob, muab noob tawm tag ces mam li hlais, hlais kom ntxim qab, hlais li no. Yog tsis txaus ces hlais ntxiv, yog tias txaus ces tsum yom. Tag ces hom loj, lub hom loj no ces muab nws hlais, hlais, hlais ua plaub fab li no li kiag xwb yom, kom nws yooj yim kiag no yom. Txhob ua loj loj heev los yog tias txhob me me heev yom. Rau, txhob rau no lub nyiag hom loj ntau yom, vim tias nws tsis tsw yom. Tag ces hlais dib, muab dib coj los hlais. Tsis tas tes taw los tau yom, koj cia li hlais kiag no xwb yom, ua plaub fab ces hlais kiag tom ntxim qab zoo noj. Ok, tag yom. Maj mam hlais cov dib, hlais cov dib li no yom, rau tau, rau tej yam khawj poo kom tab tom ntxim qab yom. Thaum ntawd yom ces hlais txiv lws, yog tias tsis muaj lub txiv lws me no ces siv cov txiv lws loj los laij yom. Xws li cov niag txiv lws liab xim loj loj ntawd na yom, ces nws yuav ua rau ntxim qab dua no heev yom. Vim tias hnub no kuv pes nrhiav yuav tsis laib ces thiaj laj siv li ntawd. Thaum ntawd ces hlais cov puv luj kom nws tab tom noj ib lo ib lo kiag li no yom. Thiab yog leej twg nyiam rau carrot, yog tias cov txiv liab liab no yom, ces rau kuj laib thiab. Vim tias kuv nyiam rau ces kuv rau rau yom. Taab mob rau ces tso roj me me rau ces muab cov niag xos maj leej coj los khuab, muab coj kib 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 ua ntej kom nws tsw qab yom, los yog tias kom nws lab lais tag rau lub lauj kaub no. Tso fais me me xwb, tsis tso fais loj loj yom. Ces rau nab tas rau, mus tau nab tas rau dej rau ces muab nws kib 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 ua kom nws thiab rau ntses rau, ub no rau, tej ntawd yom. Thaum koj ua li no ces koj twb yuav pom hais tias nws nplaum, nws pib nplaum puas yog, vim pas tas no pas tas kuv twb rau cov niag es peeb li yom, ces nws pib nplaum li no rau yom, ces koj mam rau dej ntxiv, rau dej me me ntxiv rau xwb kom nws tsis txhob nplaum nplaum heev yom, ces tsij khiaub los yog tias kib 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 yom, nws ntev kom nws tsw qab thiab kom nws cov no siav yom. Thaum tso no lawm no ces yuav pais no saib ntses yom, tiam sis mas saib xov nws ntxim nws puas tau lawm tso yom, ces mam li mus kib ntses. Thaum mus kib ntses ces muab nyuam ntses coj tso peeb me me rau lawm yom, kom nws tsis txhob kub, los yog tias kom nws txhob kub hnyiab txhob nplaum qab yag yom. Ces koj tso tso kom kub ces koj mam li muab no ntses coj tso rau yom. Ces tsuas kib rau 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 kom ntses lub xwm tias nws daj nws siav zog siav zog ces koj mam li tua fais hab ces mam li tshem cov ntses tawm li no ces nws thiaj li tab tom qab yom, thiaj tab tom siav yom. Ho yog tias koj tsis nyiam rau peeb lawm, tsis rau peeb lawm, lawv kawg cia kib kiag ntses kheej los yog tias tus ntses xwb. Ces yog vib thi yuav los ua xos, ua cov xos no ua pas piab vam yom. Kib qij, kib qij tag ces kib ka lod, muab cov ka lod daj daj mus tas tso rau tas, ces yuav muab cov dos coj tso rau kib kom nws tsw qab yom, tiam sis mas tsuas kib ob yam no kom nws txhob ib teb tso yom. Rau qij, rau dib, ua no rau ces mam rau phaj xam lod, ua phaj xam lod. Ua kom koj xwm tias nws siav, koj tab tom noj tau ces koj mam li tsuav, los yog tias lawv tes koj nyiam yom, koj nyiam kom nws muag muag los tau, koj nyiam kom nws tham mab das xwb los yeej tau yom, nyob ntawm koj yom. Ces tso kiag rau lub taub li no kom nws ntev xwb, rau nab maj hov, rau, los yog rau qhov nab xi iu me me rau yom. Ok, ces mam li rau es puv lub tom qab, vim tias puv lub es tsam peb nws lwj ne yom, ces mam rau puv lub tom qab. Tag lawm ces do do kom nws sib qhaub kas tag tej ntawd kom nws siav thoob du lug yom. Thaum ntawd ces rau xim nruab, los yog tias poob nruab ib diav xos pas tag kiag coj tso rau hov, nab xi iu phawm, yog tias koj nyiam nws khem tso no. Nej pom los nws pib ua, nws pib ntxim qab ne yom. Xim tam xaj koj nyiam yom. Yog tias koj nyiam li no ces tau los, yog tias koj nyiam li yam ntxim ces tus ntxim. Ces koj muab ntses coj tso kiag rau hauv lawm. Muaj ntxim qab thiab, saib.